Horas madihita saluhutna. Parsiajaran manugot hari Jumahat 10 Januari 2023. Halua ommu. Di hatabatakon parhubas ni dalian natulat fensian buku ugamo na marsinodang na sinurat ni Ellen G. White. Ayatna tersurat di Pesalmen 20 ayat 6. Asa Maria iya hita mida hatua ommi jala mamiorhot tonggol mangasahon guarni debatatai sai di pasaut Jehovah ma nasa pangiduamu. Saluhu surgo mamarate-atehon halua otak. Aka suru-suruan ni debata meribu-ribu 10.000 hali 10.000 disuruh laho mangaramoti halak nanaing gabe pertohap di halua oni. Nasida majagahita siyan hajahaton jalan mangojarhon hagugon ni hagulapan na makorhon hasisega dihita. Daikon adong madihita sidalia laho marhamauliateon ganuptiki marhamauliateon tungpe adong parukilan na tarida paltak di Jolota. Testimonies for the Church jilid onom halaman 63. Debata makalomohon asahala na naing majalo asyasina gabi sitidangi ni huasona halak na marpangalaho hagigia di ibana dijakod do dinggan molo nasida muba di lehod do tu nasida todina di pahudul ibana do nasida di hudulan na martanggung jawab jala disuruh nasida tu bagasan udung-udung ni akahalak na sotigor laho pasarhon asirohana na sohasuhatan. Ibana makalomohon asa akanaposona makatidakon hinapatar ia marhite basa-basana jolmai boy dapotan parangin na sarupa dohot Kristus jala boy marlas ni roha di bagasan jaminan ni holong na nabuloni. Alfa dan Omega jili onom halaman 423. Songoni masahat ni persiajaran dihita manugoton saya di pasu-pasu Tuhan mahitas darion di namangaradi tu warisabat nauli Horas